Dokmoka rasinja aklamalong ZKYF suri hini ra ingkore hini katalon ponji aparman tirikam amai kiseng pon. Irrigation scheme kasilam amen pen kuti atangka langkang lim. Dokmoka police station osia hin pen satlang gitok duna tumaphan hirjume ke pajirdun. Grab the biggest opportunity. The Golden Wings presents second Karbianglong Fashion Week 2022. Both for male, female, misses, teen and kids. Promoting our local behavior and tourism. Required height, male 5.5 and female 5.3 professional. Dress code for preliminary auditions. Denim blue jeans and white t-shirt. Pencil heels compulsory for female preliminary auditions call. Dipu, Denarong, Wolongkomaji, Japrajan, Hanjang Langso, Hamren, Dongka, Kaziranga, Umrangso, Haflong, Chokihola and Hawarkehat. For further details, please contact 60032 93958. Kardom pinya Adap Abirta long penili sami mirin hansipi pinya bertang ton pen arjuik tha. Karbi jutang asong tekelangjun hawar amai atum kachit patir pipon dongmuka krasinja aklamalong Zonal Karbi Youth Festival Katalon kapato bonbom wang bom asonsi pining aningkan surihini ra ingkora hini aningkan le thota misen pen Katalon pon pemit hekjia phan pura tirikam amai seng pontanglo. Kedamtang pai ni phai ingkora ner kebani dongmuka rangsina aklamalong aningkan wang ason thak zi Zonal Karbi Youth Festival Katalon dunjia phan pura tirikam ke sengamai padopon. Pining ingdeng thongkep Zonal Karbi Youth Festival mate ZKYF ke pachun ponji aphanche don sarpen tirikam amai phu ke safti mungla pen chun bangar pu sukur teron atuma phansi bangso amai long ingwai pon lapen bangso tirikam amai long bang trokkep sose atuma phan prek jam arpu ke pek pondoji lasi non prabjin pen klem bang amai ke pado ponji a hutsi prek jam arpu kache pek pado pon thu po puta tekelang jun jutang asong akong chun bang dhon rong pie hin pen pachini pon Pini bangso mai long pening le thota tekelang jun jutang asong pen ingdeng thongkep ZKYF mate Zonal Karbi Youth Festival ke pado ponjia long ason prek jek pen kepaklang misen pen aliralon kachipi thek pen ketalon pon pe mi thek je aphan RD dojot pen chethan pon Hawar Karbir sunso rongaje along pening thot ke klem ponji labangso pini Nilitum reception committee amai seng poniglo labangso reception committee long nilitum kadogawe bang trokep suse bang phu ingwai ponlo labangso bang phu kangwai long president lapen secretary an ini bang phu alang nituma arpu ingwai poniglo labangso president nilitum kangwai ponke sar ke soptimung lapen secretary aphan ke alang le sukur sing terom alang le phansi alang tum bahini phansi pini ange ingwai poni cholo lapen de kewang jilang tarik prior nisi puthot executive meeting alang le tum ko dothupo labang so executive meeting along se alang le tum sub committee kapre sub committee alang le tum keseng pon ye phan ani chisik ponlo pining ingdeng thongkep Karbi risunum sorong aje dak tekelang jona hin penga talon ponji ang angkung along alang tumsi cari pon po mate kichu ke jona mung kadokawe crosspati ang hitame alang ituma hin bang si arpu chen ponlo alira jam ko anma ke pinangji alang itum pini pen hitame pini amai long hitame alang tum sitame chechak ponlo asini tum tekelang jon hawara maya hin pen lapu anset alira cham chipindak dunu sitame chelang mi chetan ke tum ning che thedamlo Dongmuka pen semsing ingti Karbianglong live Nijang Karbianglong irrigation kheroni subdivision alo amreng alang roya thakmate sansika parong along ASDC sarkar ke charipon unapor ahut Karbianglong Autonomous Council Abarim CEM Johnson Bay Central Irrigation Scheme
foundation stone suri kreser kebra troxer kebra troxi aninkan elo lapen pining an kuti kuti atangka pen selam pon lo pusi paklang pon lo labangso irrigation tang pen rongara ratum sai chuti kisi sok chu ebom lo pusi sarkar aphan pachini ponsi kuti kuti atangka chu endet lo labangso irrigation lang ke tenga dima long humri damsi thekdam long lo ingnam rikang rinui jir hupsi thanga si masap avidet lo radatum lang ke long ke aphialam lo kese abitong atum adima long an humri dam hut Perang ke aphan ke pachini don ke kopia pot si sarkar atum insamri Parbiang Autonomous Council ke cari atum dokli pomaputa karju padopon Lasi labangso irrigation prabjin pen Parbiang Autonomous Council ke cari atum humri damsi sai pangcheng pon funangji kali pulote intang kring pen chesong ponji puta KSA Central Executive Members Rensing Rongpar hin pen pachini pon Nilutum dak lang thap lang mi pi pen ka chenglok la dak pen lu phelang pi pen ana hawar do labang so amreng irrigation I scheme long pen nilutum kereng nangji labang so war sai do sitame pu honor ni pen nilutum labang so war sai bang tang elo ni tang telang nilutum chini ni pini nilutum ke bang abang ke labang so irrigation long nilutum nang humri pen ladak ke claim ke dam bang thanga thelong ja sita Ladak 2006 aning kana bang ke ladak totally akam tang elo officially along ba akagos along bang dak tiklang bang tang thai lo dak completion certificate ka dong lu thai lo ladak ang tonakam tang thai phit puisa me dak nilu tu mahawar tu bang ke dak non puan ta labang so lang jun long le dak puthak posi pini nilu tu ladak sansika long nang humri nang kok lak la helo nilu tu theklong yi ladak amalo non nilu kar ja padim lo malo ladak amasi labang so scheme ke deng adim lo same piniar nian se an pui same labang su pini theklong le labang ke ningduk lo lasi labang su along kireng uniap tu kadok abi aphaya bang ke don pharu troxi abang phu abdon ado same labang su don pharu troxi ara tumta piniar ni an pui same labang su lang pen hiki asap sobet pui same archim inyet pe enjoy vet pen pui same labang su kam ke claim teng ke chenglok ke jun ke chu kadok abi aputhak pini niltum long pon pila lasi niltum pini ladak ara tumdu ladak arat tum puisa mi niltum long do dak sansika penga chenglok amreng ladak penang ana rat tum do la niltum ke wang along on pini niltum abang so lam thega paklang penjong si sarkar tum Karbiang Autonomous Council bang ke chenglok Assam government tum abang so assign nang claim period port niltum dak karbilo chawle song bang ke chenglok ladak arat ke doan ladak kheroni lang thap lang mi pi prelu phelang pi tharwe hedi labang so arat ke do an thur pak pen heltum karbilo chawle song hen pen che song pon limjaji Kheroni pen mohanteron karbing long lai Come one, come all. Fourth Autumn Women and Men's Football Running Tournament come awareness on addiction and human trafficking at Adap Taro Playground, Dongmukak on 5th September to 8th October 2022. Organized by Community Health Development Program, Baptist Christian Hospital, Tejpur, a Unite of Emmanuel Hospital Association, New Delhi. NGO partner, UNICEF. For more details, contact Sharon Sarmin Hanse, Project Officer, CHDP, and call 8638398440. St. Xavier English High School classes nursery to class 10. Facility in the school, electricity, drinking filter water, washing room is provided in the classroom. If 4 children from the same family attend the school, one among them 4 is given free education, and if 3 children from the same family studied in the school, one among them is given 6 months free. School charity. The school also given free education to underprivileged children. For more details, contact Rahel Intipi, Principal St. Xavier English High School, Dokmoka, Karbi Anglong. Call 8638 801 264. Government of Assam Hinpen Kedengpon Assam State Level Recruitment Commission for Class 3 and Class 4 Asat Lang Misen Ingsam Jinpen Ketok Dun Pemit Hek Japan Pura Dokmuka Police Station Officer in Charge Hinpen Hirjume Kepajir Dun Kedamtang Pai Pai Nipai Inkorener Kebani Government of Assam State Level Recruitment Commission for Class 3 Post and Class 4 Apartment
Dokmoka Higher Secondary Exam Center lapen Dokmoka Thongnokbik College Exam Center along bangso wareng anghoi asatlang kitok dunji puatum aphan Dokmoka Police Station Officer in charge Nilomoni Malakar hinpen anutin aphanta mir lapen Chimlen mate kolom pajir dun si mesen pen kitok dun pa mi thekje aphan hirjome pajir dun Dokmoka ben semsing ingti karbiang long live Kikan ke Charlie thek nangji lapen akang tu yang deng an kachepali dunji pulote ke Charlie adimta kido akinang sot pumatha ponsi jirpo bang ke thomatum chelangsi kikan ke than jeep aphan pura Dokmoka hithialong Mid Master Dance Academy kangpu pon Kidamtang pai ni phai inquiry ner ke bani Dongmuka rong sopialong kedo KSSA hemalong bang ke thomatum chelangsi Mid Master Dance Academy kangpu ponamai padokpon Bangso mai long aluhi sarpo man pen phuluni circle office mandal dhoni tok biche tongdun lapen phapangjang aluhi man pen KSA TDP amai phu Thomson Rongpi actress Malin Tisopi actor Gutam Terang Ser Production YouTube channel ahemphu Probin Hanse Mukrang BKet Harmony Be General Son Hanse atum pen danglok pinangan man pen ke doa bang phwa bang phiatum chetongdun Bangso Mid Master Dance Academy kangpu ponsir job hangchu mindar tiso lapen mirjeng tiso alang litum Bangso Dance Academy kangpu pon alam the kachepaklang pon laki non ovekimiatum ke kananat ke Charlie ji aphan aning ke hangatum do sitame te bok het ke kan ke Charlie adim kawe ajoksi Charlie long le dat ason theklong si Bangso Dance Academy ingpu ponlo lapen akang tu yang deng an ke pale dunji aphanta ki un an pen bor I pipon bomji pusi than pon Lapen Bangso Dance Academy along ke kan ke Charlie dunji aning ke hangatum amen ke chethap anam ke pharo pho lapen chiklo e jon along pharo hini ansi anam enpon pukuta than bachini ponthu Kachitong dun aluhi atum pensidami Dokmoka long lapuson Dance Academy kangpu pon thek aputha kachuro pajir ponsi Bangso Dance Academy ke pareng ve khekji aphan nang cherap chitu dun bomji pusi ning pathidun ke kan ke Charlie aning hanga tum handak admission and pensi na moke bang jilang apo si tame ilitum kai bia khai tum tame jine pa dance kai piang long dance along si tame ke pati dun tapen aprang dance India dance along si tame ilitum kai bi asumar dum si tame akapek long si pati dun ji bulote Ladakh studio long alaso alang litum men thap si ke pasarli ke nang so ati ilitum kai bi akhai si tame non ke bang jilang apo ramangke okop ke Charlie mo le paprang chot la ka li tenengji Athi ili tum kai pia somar sita me non man ke kares ke nangi bulote kiluni kan lun kilun alam sita me ili tum so paprang dun long jephan ili tum ake hai surjo pancho alang litma tim kisi baduk pen Ladakh pini ki asale Mid Master Dance Academy pini pen Dokmoka ahithia dung made tauna dung pini pen ingku ponlo kasi kado vela dungarai bukulia pen danglok poloni center Parukua Dokmoka tekelang juna hawara do an ke kanan ing hang karbia somar tum sidame prabjin pen apia potum pada dipin pen Ladakh amen happen ke kan Charlie je panan ing hang do an sidame il tum mahin pen ban ili hin pen pini dak bangso so studio kang pualong nili ban chief guest tang hang pen nili alang ditum pantame ninga klong pen mane ningkang sam akadom bajio pen ado wes tame chitu dun po labe cheram po kusi nili hin pen ado we panta karbia ra tuana panta me nili business ping la pinangan theklong long nitum karbiang long aro pinangan dancer do labangso dancer do plus idum la dong muka ha balong tame pinangan ke thek ser ikan thek tum do laso ikan thek tum sami ami thang phanchi ma thalo me thang thek gel bongte anu ka pregan ki ser bang intum gret atum do goti amas ni tum ta ma thalo je ni tum ke thek jo ke ma ke thek chore chok che lapente ini tum anu ka pregan si sharing bang ave pulong te tum me thang ma tami mu paju pulong te me thang tami uni daji la so ka ma tha ajok sin ni tum pini gir ko ba thom ni limen surjo phangcho lapente apuo ke hai mindar diso lapen lang limen mirjeng kiso ni tum gir ko ba thom ma tha pen ma te ni tum joni ni ni do ni tum dak arlo jolo la so ching vai lo ni tum
labang so academy si tum kholi le mate labang so studio si tum inku pe bolong te ini tum ke thek tami tum thek nakko apuson ni tum thapone aso ko ma thapon do ko jok si non ni tum labang so dance mid master dance academy bang ni tum pini bang ke grand opening celebration na bang inku bono wala ban dong mukak pen sem sing ing ti karbiang long lai Amar Jivan Diabetes, gastric, piles, lapen blood pressure ason sonaki sopen ke joke long jia phan Amar Jivan hin pen mesen adovai nangli tuma phan nangwan pilo Laan chota kalisi pokso pokang kela keleng rikeng kiso ipu aloka chorot pendanglok an kicho thekthia kiso do anta kipami iun bangso Amar Jivan adovai Klarda kachini jia phan Troxy 5A Hini Drop Pho 5A Troxy nerkebalong humri lote long ikpo Pinya Adap Abirta ke lapo ansi kangton iklo